Tunumi qilalukkat qernertat nungutitaanissaat pinaveersaartinniaraanni Tunumi qilalugarniartoqartarunnaarnissaa nunani avannarlerni imaani miluumasut pillugit ataatsimiititaliap NAMMCO-p inassutigaa. Aarlerinartorsiortitaanerat arlalinnik pissuteqartoq Pinngortitaleriffimmiit nassuiaatigineqarpoq. Først og fremmest fangst. De er udsat for en fangst, som er for stor. Siullertut qernertanik qilalaguaqissuseq eqqarsaatigalugu qilalugartarineqartartut amerlavallaarnerannik pissuteqarpoq. Juullinngilaataani Qanorooq kingulleq isiginnaarluarisi. Tunumi qernertanik qilalugarutissanngippat qilalugarniartoqartarunnaassasoq nunani avannarlerni imaani miluumasut pillugit ataatsimiititaliap NAMMCO-p inassutigaa. Aarlerinartorsiortitaanerat arlalinnik pissuteqartoq Pinngortitaleriffimmi miluumasunut immikkoortortaqarfimmi pisortap Fernando Aagaardip oqaatigaa. Tunumi nunap allanngutsaaliukkap kujasissortaani qilalukkat qernertat aarlerinartorsiortitaaqisut NAMMCO-p nalunaarusiaani nutaami uppernarsarneqarpoq. Aarlerinartorsiortitaanerat arlalinnik pissuteqarpoq. Først og fremmest fangst. De er udsat for en fangst, som er for stor. Siullertut qernertanik qilalaguaqissuseq eqqarsaatigalugu qilalugartarineqartartut amerlavallaarnerannik pissuteqarpoq. Aappaattullu immap kissatsikkiartorneranik pissuteqarluni. Qilalukkat qernertat Issittup imartaanut naleqqussarnikuupput, Tunullu imartaa maanna kissatsikkiartorpoq. Qilalukkalli ikiliartornerannut tamakku kisimi pissutaasorineqanngillat. For forstyrrelse, og det er flere og flere både, som sejler rundt omkring deres områder. Qilalukkat qernertat perpalummut malussarissuugamik soorlu umiarsuit, umiatsiaaqqat inuillu angallannerannut annertusiartuinnartunut nipiliorfiuallaartumit sumiiffimmut nipaannerusumukartarput. Maannalu qernertanik qilalugarniartoqartuarsinnarnerata kinguneri takussaasut ilisimatuup erseqqissaatigaa nangillunilu. Og hvis man bliver ved at fange, så bliver den stadigvæk nedgang, så det kommer til at forsvinde. Qernertanik qilalugarniartuartoqartillugu Tunumi nunap kujasissortaani qilalukkat qernertat nungutitaassapput. Qilalukkat qernertat inuiaqatigiinni assortuussutaajusorujussuusut aamma partiit ilai Inatsisartuni ilaasortaatitallit piujuartitsineq tunngavigalugu aqutsinermut tapersiiniarsarisut ilaali qernertanik killeqanngitsumik qilalugartassiisoqartalertariaqarsorinnittut ilisimatooq oqarpoq. Taassumali aamma uppernarsarpaa kingullermik 2017-imi qilalukkanik kisitsisoqartoq. Så i 2016 talte vi narhvaler i Tasiilaq og 2016-imi kingullermik Tunumi kisitsivugut Tasiilami Ittoqqortoormiinni Kangerlussuarmilu. 2017-imiliuna NAMMCO-p kisitseqqeqqummatigut kisitseqqittugut pissutigalugu 2008-mi 2016-imilu kisitsinitsinni paasisagut qilalukkat qernertat Ittoqqortoormiinni ikilerujussuarsimaneri NAMMCO-miit aarlerinaatilittut isigineqarmata. So somebody hold here, so we have to put the Ilisimatut qilalugartassiissutissatut innersuussinerminnut tunngavilersuutigisartagaat alapernaarsueriaasiilu najukkani ataasiakkaani innuttaasunik akerlerineqakkajupput. Oqalliseqataasut ilai najukkaminni qernertanik qilalugarpassuaqarneraasarput. Qilalukkammi qernertat ingerlaaqatigiikkajummata siumorneqartartut ataatsikkut amerlakkajuttut ilisimatooq nassuiaavoq. Det er rigtigt, at man kan se mange narhvaler, fordi de svømmer ofte i store, store flokke, som når man Qaarsummiitilluni qilalukkat qernertat ingerlaaqatigiikkuutaarpalluit takussaasarput, taakkuali hundredejut hundredejukkuutaaluinnaalluunniit missaanniittarlutik. Qilalugartarineqartartut massakkutulli amerlassuseqartiinnarusukkutsigut qilalukkat qernertat tusindtilippassuusariaqarput. Tunumi ukioq manna qernertanik qilalugartassiissutit ukioq kingullertut amerlatigissasut Naalakkersuisut aalajangigaraat. Nunarput Danmarkimut ikioqqulluni ukioq manna piumasaqareersorlu danskit naalagaaffianniit 80 millioner koruunit missaanniittut nunatsinnut immikkut illikartinneqarput. Aningaasallu taakku ilaatigut Tasiilami isumaginninnermut siunersortit pikkorissarneqarnerannut atorneqarput. Tamanna Tasiilami iluaqutigineqalereersoq meeqqanut ilaqutariinnullu sullissivimmi sulianik ingerlatsisoq naliliivoq. Oqarasuaat sianiinnavippoq. Anaanaasorlu naalungiarsuumminik qiasumik kissumiarluni ullup sinneranut inuussutissaminik qinnuteqarpoq. Tasiilami isumaginninnermi sulianik ingerlatsisunut tamanna ulluinnarsiutaavoq. Isumaginninnermullu siunnersortit Danmarkimit suliaminnik ikiorneqarput. Aappi tassa Danmarkiminngaanniit tikisitanik ikiorneqaratta Tasiilami. Taakkulu iluaqutaasorujussuupput, taavalu uatsinnut suleqataalluarlutik, kulturerput ataqqillugu, inuit kinaassusaa ataqqillugu, uatsinnut pulalluarlutik suleqataapput akuullutillu. Tassani Tasiilami suliarineqartoq. Nunarput Danmarkimut ikioqqoreernerata kinguneranik Danmarkimeersut isumaginninnermut siunnersortit sisamat Tasiilamut novembarip qaammataani suliartorput. Maani sulilluni ulapinnartorujussuugami. Tasiilamilu isumaginninnermut sulisut sulinerannik decembarip aallartinnerata tungaanut ikiorlugillu pikkorissarpaat. Uatsinnut isumaqartorujussuuvoq taanna. Takunnissinnaanerulerpugut qamisaaginnarnata sulianut, malinnaasinnaanerulerluta suliani ingerlatsisutut taavalu ilinniartinneqarluta soorlu makkua qanoq sullitat sullikkaanni pitsaanerua aamma tassani qiitsiutinneqarami innuttaasuut sullitap qanoq pingaaruteqartiginera. Danskinillu taama pikkorissarneqarneq nutaamik suleriatsimik ilikkagaqarfiusoq meeqqanut ilaqutariinnullu sullissivimmi sulianik ingerlatsisoq Sara Grønvold Christensen nassuiaavoq. Ilikkarnarpoq nammineq sullissisutut tunuarsimaarnani aamma sullitat angerlarsimaffianut ornigussinnaalluni, paasiniaasinnaalluni, qanuttut sullinneqaruni pitsaanerussanersoq, soorlu tamakkua pingaaruteqartorujussuupput aamma suliamik ingerlatsisutut. Tasiilami isumaginninnermut sullissisut avataanit Danmarkimiillu ikiorneqallattaarnertik iluaqutigisorujussuugaat siunissamilu suli ikiorneqaqqinnissartik kissaatigigaat Sara Grønvold Christensen naggasiivoq. Kalaalertaqallattaarput akornatigut ikiuukkiartortut. Uteqqinnissaanut neriuuteqarpugut suli suliassaqarmata, suliareerikkaminnik ilai ingerlataqaqqissammata. Suli pisariaqartipparput ikiorneqaqqaarnissarput, atorfinittoqartussaagaluarpormi kisianni suli pisariaqartilaarparput taakkua suliannut taanngitsut nangeqqinneqarnissaat. Tasiilami meeqqanut ilaqutariinnullu sullissivimmi isumaginninnermut siunnersortit pingasut januaarip qaammataani atorfinissasut sullissivimmi sulianik ingerlatsisup ilanngullugu oqaatigaa. Sulilertussat marluk kalaaliussallutik ataaserlu qallunaaq. Naajaanni malerujussuaqarnerani umiatsiaaqat arfinillit decembarip 19-ianni unnuagaa ajoquserneqarput. Maannalu nunatsinni suliffeqarfiit marluk KNI A/S Royal Greenlandilu nunaqarfinnut tunniussillutik nassiussipput. KNI A/S-ip inuit malerujussuarmik eqqugaasimasunut kiassarnermut ikumatissamik nappartamik qimminut nerukkaatissanik, poortanik tallimanik, karsilu juullimut nerisassanik tungusunnitsunillu imalik umiatsiaaqanut ajoqusertunut arfinilinnut piginnittuusunut nassiuppai. Royal Greenlandilu umiatsiaaqaminnik Boga 770-imik Naajaanut KNI-p assartugassaanik assartuititsisuuvoq. Naajaat 53-inik inoqarpoq innaarsunnut Upernavimmullu innuttaasut sapaatip akunneranut arlaleriarlutik pisiniartartut KNI-p allaaseraa. Nunatsinneersunit rubininik pinnersaasiarpassuit Ilulissani pisiniarfimmi The Glacier Shopimut maanna alakkarneqarsinnaalerput. Rubinit Nuup Kujataani Qeqertarsuatsiaat eqqaani rubininik piiaavimmi aappaluttuminngaanneerput. Pisiniarfimmi piginnittoq ima oqarpoq: Taama pitsaatigisumik suliarineqarmata uagullu pigisatsinnut isiginnaartuuginnassanngikkuttaaq taava nunatsinni tulluusimaarutigalugu eqqunnissaa pitsaasuuvoq. Pisiniarfimmi piginnittup Susanne Møllerip rubininik pinnersaasiat nioqqutigilernissaasa ammarneqarnissaanut ilaatigut taama oqarpoq. Rubininik pinnersaasiat 20-niit 25-t tungaanut amerlassusillit Ilulissani pisiniarfimmi saqqummersiutigalugit tuniniarneqassapput. Rubininillu pinnersaasiat kuultinik pinnersaasiortartoq Københavnimeersoq Hartmanns suleqatigalugu saqqummersinneqarlutillu tuniniarneqarput. Taavali nunanut allanut nutaarsassat saqqummiutissavagut. Tusagassiortumik Saudi Arabiameersumik Jamal Khashoggimik toqutsisoqarneranut atatillugu Saudi Arabiami eqqartuussisoqarmat inuit tallimat toqumut pillagaapput. Nunat assigiinngitsut tusagassiorfiini tamanna allaaserineqarpoq. Inuit allat pingasut suliamut atatillugu katillugit ukiuni 24-ni parnaarussassanngortinneqarput. بشأن قضية مقتل Saudi Arabiap kunngissaata Mohammed bin Salmanip Khashoggip toqutaaneranut arlaatigut attuumassuteqarsimasinnaanissaa nunani tamalaani eqqarsaatersuutigineqarpoq. Most of their concerns are about, Suliamulli atatillugu pisortatigoortumik unnerluutigineqarnani. Jamal Khashoggi Saudi Arabiap Tyrkiami illoqarfissuarmi Istanbulimi sinniisoqarfiani siorna oktoberip ulluisa aappaanni toqutaavoq. Khashoggi Amerikamiusut innuttaassuseqarpoq Saudi Arabiallu kunngianik Salmanimik kunngissamillu Mohammed bin Salmanimik isornartorsiuisunut ilaalluni. Merry Christmas. Finlandip avannarpasinnerpaartaani Saamit Nunaanni Juulimaap nunaqarfia takornarianik 500.000-it sinneqartunit ukiut tamaasa takusarneqartarpoq. Taama nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Juulimaamullu allakkat ullormut 32.000-it tikillugit tigusarpaat. Allakkat juullimut kissaatinik ilaatigut imaqartut ukioq manna amerlanerpaartaat Kinamit, Polandimit, Italiamit, Tuluit Nunaannit Japanimiillu nassiussaapput. Merry Christmas. Nerilluataarnissaq kusanartunillu atukkersorsimanissaq juullikkunni pingaartinneqartarput. Nerisassat suut juullilernerani pisiariumaneqarnerpaasarnersut kiisalu atsat sorliit tunissutissatut imaluunniit assuutissatut ukioq manna pisiariumaneqarnerusimanersut Brugsenimut atsisarniarfimmullu paasiniarparput. Juullilernerani nerisassat mamarineqarnerpaasartut ilaat aajuku. Uku maaki tunisaanerpaasarput. Taava kiilui aamma assigiinngitsut pingasuupput. Marluk pingasut. Akikinnerpaaq aamma taakkeerlutu allaninngaanniit. Taakku ingerlasukuluupput. Akikillisaagamillu nungulivissimapput. Nungulerput, nungutaavugut pisiniarfimmiit tassa taakku. Aamma amerlaqisut aqagu savatussagunarput. Taava juullilernerani aamma nalinginnaasorujussuusarpoq savaquttoraa tunisaalluartukuluusoq tamaani. Ingerlasukuluusarput. Pisiniaannaanneq ajorput. Aamma suliffeqarfiit sulisuminnut juullimi tuneeraasarami aamma taakku ilaaginnavissiipput. Kiisami pineqqinnikuuvugut. Makkua aamma juullilernerani tunisaalluartarsimapput. Kalaaliminernik tamarmik nalinginnaasumik ingerlasukuluusarput juullilernerani aamma nerineqarluartaramik. Mattaa aamma ingerlalluartaqaaq. Amerallit. Taava amigaatigivarput ameraqanngitsut. Ameraqanngitsutituagut. Soorlu makkua qalipaat. Juullilernerani aqajaroq kisimi eqqarsaatigineqarneq ajorpoq. Nalliuttunimi kusanartunik atisaqarluni nerilluataarnissaq aamma pisariaqartinneqartarpoq. Tassa kavaaja juullilernerani oqarsaat ingerlalluartarput juullilernerit tamaasa. Taavalu soorunami aamma atisat angutinut ilillit. Inuit t-shirtikujuit. Arnanut assiitaanerusut immaqa. Tamakkua ingerlanerpaasarput. Ukioq mannalu Ilulleq una assuutigissallugu nuannaarneqarluarsimavoq. Angutinut ingerlalluartorujussuusarput ukiut tamaaviisa ilillit. Assuffassit assigiinngitsut. Nuliaasut taava arnaviaasut imaluunniit anaanaasut malunnartarpoq, angutitartut pisiniutaraat ilillissaanik. Soorlu makkua qalipaatiginnerulaartut malunnarpoq kalaallit nuannarinerusaraat. Tamakkuinnaanngillalli. Ja, aamma nuannarineqartorujussuuvoq una mærkeq nutaaq ungasinngitsukkut pigilerparput. Folklamaremik atillit. Taakku aamma tunniutissalluni nuannarineqaqaat. Kusanartunik atisalersoreeratta Aqajaroq uterfigeqqeriarutsigu kinguleqqiutit juullikkunni mamarineqarnerpaasartut aajuku. Ingerlaannavissiipput. Akussaalu. Risalamandeliarnermik soorlu ukua. Aamma taava ingerlalluartukuluusoq. Ulapputtut nuannivipput. Ukioq mannali Brugsenimi Pisiffimmilu juullilernerani aningaasat kaaviiaartitat qanoq amerlatiginersut suli naatsorsuusiorneqarsimanngimmata ukiup siulianut sanilliussassaqanngikkallarpugut. Qanorooq naanialissavarput tamannali pitinnagu nuna tamakkerlugu aqagu juulliaqqami silassamik ilimasaarut saqqummiutissavara. Qaanaami eqqaanilu nuiassaaq nittaallertarluni unerisimassaaq 15-it 20-llu akornanni ississangatinneqarluni. Kitaani Upernavimmiit Paamiunut sumiiffinni amerlasuuni erseqqarissaaq kisianni sumiiffiit ilaanni aamma nuialluni nittaallertarlunilu. Sumiiffiit ilaanni avannamik suffarissaaq tallimat 15-illu akornanni ississangatinneqarluni. Kujataani nuiassaaq anoraa kangisimmik suffarissiartorluni marlunnik kianngikkuni pingasunik ississangatinneqarpoq. Tasiilami nuiassaaq arfineq-pingasut aamma 13-it akornanni ississangatinneqarluni. Ittoqqortoormiini nuisseriartulissaaq ullup ingerlanerani nittaallertarluni avannaq kangisimmik suffarinngikkuni anorsarissaaq natsimaasatut sakkortutigisumik anoraasuartarluni. 13-it aamma 18-it akornanni ississangatinneqarpoq. Tamakkuupput ullumikkut decembarip 23-ani nutaarsiassaatigut. KNR TV-kkut tassuugu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallakaatinneqassaaq aqagu juulliaraq. Juullip aqagunnerani juullimut tunngassuteqartunik ilanngutassianik juullerpaluttunik erinnanik akuniliisarluni aallakaatitassiaq. Juullikkunni Qanorooqqassanngilaq, tallimanngorpalli TV-kkut nutaarserseeqqikkumaarpugut, juullisiorluarisi.